Бұл жерде еріксіз ер мықты адам ғана кез келген қиындыққа төтеп бере алады. Ертең. 2 3. Тоқтамаймыз. Бол. Тұр, жүгір. Сенің кесіріңмен. Тағы да жүгіртеді қазір. Ұлттық арнада. Әжептер. Қалған ертең істесем бола ма? Шаршама. Мына жер ісіп кетті, болды қой. Сен не? Сарифтің ағасы болып кеттің ба не? Әскери аң. Құлағым сылды деп, құлағым. Бастан қалайды.